ខ្ញុំបាទទទួលគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ស្រុកមួយទៀតហើយពុកម៉ែបងប្អូននៅក្នុងទីរួមខេត្តពោធិ៍សាត់បាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានចុះមកដល់ភូមិមួយនៅក្នុងទីរួមខេត្តពោធិ៍សាត់ដែលថាខ្ញុំទទួលបានដំណឹងពីអ៊ំស្រីបាទអ៊ំស្រីជាអ៊ំស្រីរបស់បងតាបាទដែលថាគាត់ បានជួននំដងមកខ្ញុំថាមានលោកអ៊ំលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មានបច្ចុប្បន្នទៅដល់88ឆ្នាំបាទ88ឆ្នាំហើយគាត់នៅកំព្រាម្នាក់ឯងនៅក្នុងខ្ទមបាទអញ្ចឹងគាត់ក៏បាននាំខ្ញុំចុះមកដល់ផ្ទាល់ដើម្បីផ្ដិតនៅយករូបភាពនិងជីវភាពពិតប្រាកដរបស់លោកយាយបាទហើយក្នុងនោះខ្ញុំក៏បាន ទិញជាតីវត្ថុណាបាទដើម្បីយកមកជូនលោកយាយផងដែរបាទមានជាអង្គរមានសត្វទឹកត្រីទឹកស៊ីអ៊ូត្រីងៀតត្រីខបាទហើយមានសាប៊ូមានអីផ្សេងផ្សេងបាទដើម្បីយកមកជូនលោកយាយដើម្បីដោះស្រាយជីវភាពខ្លះៗហើយនឹងថវិកាមួយចំនួនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានចុះមកដល់ផ្ទាល់នៅផ្ទះរបស់លោកយាយបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងទៅផ្ដិតយកទិដ្ឋភាពទាំងអស់នេះចែកជូនទៅពុកម៉ែបងប្អូន ទេសនាបាទអំពីជីវិតពិតរបស់លោកយាយបាទបាទនេះជាទិដ្ឋភាពផ្លូវចូលផ្ទះរបស់លោកយាយបាទទិដ្ឋភាពបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទនេះហើយជាទីតាំងស្នាក់នៅរបស់លោកយាយបាទគាត់នៅក្នុងខ្ទមជរិយានេះឯងបាទបាទ អញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងបន្តិចទៀតនេះខ្ញុំនឹងចូលទៅសួរនាំលោកយាយអំពីក្នុងការរស់នៅនិងជីវភាពរបស់គាត់ផ្ទាល់តែម្ដងបាទបាទផ្ទះគាត់នោះដោយថាមិនមានជញ្ជាំងមិនមានអីទេពុកម៉ែបងប្អូនបាទមានតែកូនរូងមួយហើយនឹងមានគ្រែមួយតែប៉ុណ្ណោះហើយមិនមានជញ្ជាំងមិនមានអីបាំងបិទនោះទេបាទហើយនេះលឺតំណឹងថាអ្នកស្រុកគេធ្វើឲ្យគាត់រស់នៅបាទហើយ បាយទឹកនំចំណីនោះគឺបានអ្នកស្រុកគេហុចឲ្យតិចតួចអញ្ចឹងណាបាទហើយដោយសារខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកនេះគឺដើម្បីមកសួរសុខទុក្ខលោកយាយនិងមានអំណោយបន្តិចបន្តួចពីសប្បុរសជនយើងនៅសាររដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសរបស់អ៊ំរីបាទដើម្បីយកមកចែកជូនគាត់ផងដែរបាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកយាយ សុនបាទផ្ទះលោកយាយសុនដែលនៅក្នុងគាត់រស់នៅក្នុងភូមិសាមគ្គីបាទហើយស្រុកបាកានភូមិឆ្នាំព្រះបាទភូមិឆ្នាំព្រះស្រុកបាកានខេត្តពោធិ៍សាត់បាទឥឡូវនេះពួកខ្ញុំទាំងបីបានធ្វើដំណើរមកដល់ទីនេះដើម្បីមកសួរសុខទុក្ខលោកយាយបាទដោយសារខ្ញុំបានទទួលបានដំណឹងពីលោកអ៊ំស្រីដែលជាអ៊ំរបស់អូនតា បាទដោយគាត់បានប្រាប់ដំណឹងមកកាន់ខ្ញុំថាលោកយាយគាត់រស់នៅដោយកំព្រាបាទមិនមានកូនមិនមានចៅមិនមានទីពឹងអ្វីទាំងអស់ហើយការរស់នៅទៀតសោតគឺអាស្រ័យអ្នកភូមិផ្ដល់ជាចំណីអាហារនំចំណីអញ្ចឹងណាបាទហើយគាត់មានកូនមួយដល់ជូរីបាទមិនមានជាទាំងមិនមានដូននេះទេគឺថានៅកណ្ដាលវាលណាហើយមានតែក្រែហើយដោយសារបច្ចុប្បន្ន យាយមានវ័យចំណាស់ទៅហើយហើយគាត់ក៏មិនមានកូនចៅដើម្បីទីពឹងផងដែរបាទហើយពួកខ្ញុំមកចុះមកនេះគឺដើម្បីមកសួរសុខទុក្ខលោកយាយបាទក្នុងជីវិតរស់នៅរបស់គាត់ហើយមួយទៀតខ្ញុំក៏បានពំនាំនៅថាវិការរបស់សប្បុរសជនយើងដែលពួកគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកបាទដែលគាត់មានចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លាបានផ្ដល់ជាថាវិការដើម្បីយកមកជូន ពួកខ្ញុំដើម្បីយកមកចែករំលែកសេចក្តីល្អជូនទៅដល់ចាស់ជរានិងអ្នកខ្សត់ខ្សោយហើយខ្ញុំក៏បានទិញជាទេវត្ថុបាទមានជាអង្គរត្រីងៀតត្រីខជាដើមពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅទស្សនាពីជីវិតពិតរបស់លោកយាយថាតើគាត់រស់ដោយរបៀបណាហើយគាត់ហេតុអ្វីបានគាត់កំព្រាអញ្ចឹងពួកខ្ញុំចុះទៅផ្តិតយករូបភាពនិងសួរនាំពីសកលពីនៅរបស់គាត់ផ្ទាល់បាទអញ្ចឹងបាទសូមអញ្ជើញ
cùng dôm lục dây cùng dôm mùi mùi mà lên ta cùng dôm lục dây cùng dôm chúng điệp xua lục dây nè bà ô nơi phê bà hia phê bà hia xìm riếp phê bà hia xìm riếp ngay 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 nà nì khát cao chẳng khát ta mình nghĩ chẳng bà hà bà hà bà hà bà hà ตัวโลมติดตรงจ๊ะให้จังไปเก่าเอาเจ๊ะโลมគាត់ដែរមិនកូនចៅគាត់បកកាលខងទេបងណា bọn chúng mua giấy ấy mà xong quạt ruột nữ mà miền tịch tây chất ho vừa tập tiên chúng mình được chắc được giấy chơi là xa đi ạ là cô hộp á hộp là cô cháu hộp miền tịch tây miền tịch tây hộp á miền tịch tây hộp á បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបានចូលមកដល់ជួបនឹងលោកយាយផ្ទាល់បាទដែលគាត់មានប្រជជនទៅដល់88ឆ្នាំបាទដែលគាត់រស់នៅតែម្នាក់ឯងកំព្រាបាទហើយគាត់មានជីវភាពខ្សត់ខ្សោយខ្លាំងមែនទែនដោយសារគាត់មិនមានកូនមិនមានចៅដើម្បីចិញ្ចឹមគាត់ទេហើយគាត់រស់នៅនេះគឺបានអ្នកចិត្តខាងគាត់ជួយបាទជួយខុចជាបាយជាទឹកជានំជាចំណីដើម្បីជូនទៅគាត់បានពិសាបាទហើយខ្ញុំក៏បាទក៏បានមកសួរសុខទុក្ខគាត់បាទអញ្ចឹងជម្រាបសួរលោកយាយបាទលោកយាយមានឈ្មោះអីដែរលោកយាយជួនសុនជួនសុនលោកយាយណាចាបាទជួនលោកយាយឈ្មោះជួនសុនចាបាទហើយលោកយាយមានបច្ចុប្បន្នប្រមាណហើយឆ្នាំនេះលោកយាយជុំ8 9ហើយដឹងគូ8ជាងអីប្រហែលជា8 9ចូល9អញ្ចឹងបាទបាទហើយលោកយាយរស់នៅតែម្នាក់ឯងតាំងពីដើមមកឬក៏យ៉ាងណាលោកយាយនៅតែឯងគាត់ទេនៅតែឯងលោកយាយណោះចាបាទហើយលោកយាយពីដើមឡើយមកលោកយាយមានស្រុកកំណើតនៅណាដែរលោកយាយថ្មគូលថ្មគូលបាត់ដំបងតាមមើលខំគូកែចាប់ញ៉ាំរនឹកចឹងនេះខ្ញុំនេះមើលគាត់ស្ដាប់វិញមើលគាត់ថាមានកាយបាត់វិញហ្នឹងអូគាត់មានកាយបាត់នឹងមកឯងនេះខាងមេភូមិបាត់ដបងគាត់ឲ្យមកឯងអត់ទេខ្ញុំលួចមកអឺចុះលោកយាយខ្ញុំចង់សួរលោកយាយបន្តទៀតថាតើលោកយាយនៅឯស្រុកបាត់ដបងណាចាលោកយាយមានកូនមានចៅមានស្វាមីអីទេលោកយាយបែរខ្ញុំងាប់ហើយងាប់នឹងឯងបានខ្ញុំមកដែរអូគាត់ស្លាប់នៅសម័យណាដែរសម័យហ្នឹងដែរប៉ុនយូរឆ្នាំហើយតែគាត់ស្លាប់នៅកន្លែងនេះភូមិ3គីអញ្ចឹងលោកយាយអត់មានកូនអត់មានចៅទេចាអត់ហើយនៅឯខាងបាត់ដបងនោះវិញលោកយាយមានក្រុមគ្រួសារអត់អញ្ចឹងមានក្មួយក៏គេមិនចូលរាប់យើងទេយើងអត់អញ្ចឹងហ៎បាទកុំយំលោកយាយកុំយំកុំលំកុំយំលោកយាយកុំយំកុំយំកូនចៅមកនេះសើកូនចៅតើលោកយាយកូនចៅមកចៅហើយកូនចៅមកជួយលោកយាយបានហូបចុកហើយអត់អីទេលោកយាយកុំយំបាទខ្ញុំថាអីកុំយំអញ្ចឹងលោកយាយតាំងពីដែលកុមារភាពមកតើលោកយាយប្រកបការងារមុខរបរអ្វីដែរលោកយាយខ្ញុំមើលបាទដើរទូទូអូនស្ៀមមើលក្បាលខ្ញុំទូទូលអីពីក្មេងទូលអីលោកអីគេលោកយាយទូលស្រូវអីគេម៉ែខ្ញុំអត់បាទទូលស្រូវទូលចេះទូលស្រូវត
trăng bị bóc nhầm mẹ áo khiêu bà xong chia sẻ công đâu xong này lô lô công xong mà anh dây lô dây chia sẻ khai lô miền bắc hà kiêng bê đông ấy này công dính sơn đại ruộng nước hai bát đồng bông bát phun kiến keo mùi khum cố khum bát sọt thọ cố hai bát đồng bông bà trai nói lô giấy bà hai bát chấm bông này lô giấy tranh bị sọt thọ cố hai bà tranh bị khai bát đồng bông hai bà lựa giấy ban mà ruột nơi ở phùm xa mạc kì bà phùm xa mạc kì khùm xa nam prét sọc bạc cán khét bố sát đây là miền ca ruột nơi phương phía xa nạ sài đó là nhiệt nẹ sọc đây có miền ca nát sâu đây có nẹ thuộc bôn thuộc tiên đây bà thấy bàn quạt phương tù mọi nơi giang ở tự chuyện tự chung đây bà thấy miền cổ sông thay mà nó cũng ông sẽ đây để mình tự chất lo để mình cả nó sâu chui chỉnh chém quật để mình cực thạc quật chỉ mình chỉ ông phụ mà đây bỏ dưỡng ấy nè bà là ngày hãy nhóm của mình cả nó sâu bán đừng đầm nâng lịch lưu đọc khang phụ nhóm này của phụ nhóm ở phụ miền là vậy chả gần màu tì cứ đợi nó mà bòm vô thải can tỉnh tuốt vì khang bong vốt bà khang sắp rõ chôn chiếm xe lục ông ri bà chiếm xe năng lục ông ri để quật nơi ở tê hàm rích đại quạt ông thầm chấm nuôi thải ca từng ao này đầm bây giờ tinh cường bộc bò được phô và bà chạy chun từ đó nẹt sọt nẹt sỏi đầm bây giờ chạy chun từ đó nẹt sọt nẹt sỏi chiếm sách chuẩn chặt chẽ ria để ăn miên câu miên trâu và vô phô trong đôi chỉ câu cả ban này và mụ mật nhóm sừng hà dây vô nhóm tiết rất là sừng hà tiết vô nhóm thời chỉ câu nè và hai thằng này dây sáu chặt là gì bà chặt đặt con chồng bài bài ba sa thục hay giờ một ngày ní cứ miên ở tràn mục đai nát lụi giấy bà miên co hà sập lô mi mười cây tray co mà vua tray nghiết bà bền cha tầm so bị chén co so bơ sập bu đọc luôn khoách bà miền sầm bù bọc khẩu ao miền bị chê miền score tự trai miền tập đọc cô bà miền mà sét miền tập đọc cô chơi miền tập trai bà nâng ai prom tiếng thạ bị ca phong đai miền thạ bị ca mua dùm luôn phong đai làm bay chun dây bà chăng nhom có trong xu và lục dây tình tôi tiết bà ta bị phố tha khi nông ca luôn nâng ta miền nẹ chui mưa lục dây vì thực đại thực thực chạy đấy là gì nên là con ông sấy và bà hay chăng ông sấy còn miên te hành chọn đi tạm đó giống con te đại lục dây ru nấu đầy còn đầy còn còn bà xong xong là xong còn nấu bà móm sập sân chui mơ phong bà bạn chẳng bạn này ta lục ôm say có miên chất sọc rõ đây cái chúng ta xong có thật xa bạn có thật xa mình tên mà có miên chất sọc rõ chui từ đó lục dây bà hay bọn ta miên tiệm quên dây đầm bay xuống nóm từ lục dây xuống chơi bà chẳng lục dây thì miếp xô lục dây bà chẳng chẳng bị bộ bọt khlạc lạc chẳng tại bong bong gọt xu hai ở hai bởi tay chào ăn miên xùm đu ấy xu ấy chỉ trâu chỉ đá tê gần lục dây đại ru nâu ở tin đi chẳng ban là lục ôm hàng cối còn tục chuyện đôi chim mặt đài chẳng bà đã xa tật chặt bọc cốt á bà chẳng lục giấy bị xa bài hết mấy nhá được xa xa ơi xa ô ngày này bài côn cái ở tiền trần đòn nè bà mà ngày mà đón vậy chung ca bay đòn chung ca buôn đòn hôm ở sông câu bà. Cười là nó khơi khuyên nhận bà. Cái chim mặt vì mặt bà lúc bà thắp bà nắng tê cô bà gì bà bạn chẳng phong tôi nhìn kiếp bà dây xua vật thái em thấy xong chơi bà cứ nhóm mình xua quật chẳng đấy bố họ đại xa đại xua chẳng bệ cứ quật miền ca miền chụp chuẩn chả chân nạc căn đã chữ đã hay hay nà mỗi tiết cứ mơ cả lăng cả hành quật tớ cứ cá sọ tự này quật bị quật giống khai lô miền bánh hà sọ cập hiệp bỏ quật chẳng nhau mình ai xua quật bà to tiết tế miền tay bằng một quật nâng riêng rộp vì mình chạc thải cá nâng mình chạc chùm nuôi hay chùn mọt đó quật
quan nằm vô chùm nuôi mà chun quạt hai chia bớt tay nắng nhom bát của tôi to là có sông bọc piêu niêu tôi đọc phục máy bằng ôn là cào tê tôi không bật tê tôi ngọc bà miến thả cá rồi chui quạt tam lạt tập hiệp bà cứ chui tam là dễ nhom bát của tôi bút tạ của vút của ban bà tam này na của ban đây bà mình khay mình vô mình đo tê đời xa miến cả là tao sâu quạt hai có sông khay nó côn tao đo ông pro ông say mình chặt tiệt đại quạt miến cả là tao sâu mình nghe rô ban tê tự chặt đời thay tha bà miến chụp sạch nhiệt in tích đại ao tiệt nơi hai chân châm bà mình nghe tê nó là gì bà hai ngày nít cuộc nhóm còn là bom nom vô ở thản ca năng xăm rẻ mua chấm nôn vô mà chạy chun lộ giấy hầu ở bàn dù ngay bà nó là giấy bà chân cái này đã cứ nhóm bàn bom nom là thản ca rồi bắt sọp rồi chun dương đại còn miền chợ sợi thia chợ đà thala ôm nè lộ giấy nè bà còn miền chợ sợi thia chợ đà thala được không cá chay đầm lên nơi ha cả đôi chi kêu ôm phục bò phục xem xem bà nằm bay chui từ đó chắc cho riêng cả đôi chi tí toa là chắc là lục giấy nè hay thạp bạc ca nó mùi cháu bàn màu bì lục ông ri bà lục ông ri đại con luôn đơn giá rõ đàm rách lục giấy bà đại miên con ông bật thom màu chùm nuôn thạp bạc ca đại cháu bòm nò màu ní cư miên thạp bạc ca chùm nuôn mùi rôi đô la bà mùi rôi đô la ní cháu vô tự tên dịch tây và thô đại miên là ổng co mi trây kho sà bu trây nghiệt bền cha tâm ẩm bơ bị chay score thật đọc cú ba đang sử bố bao cả áo đang thật tray đào mà đam bây giờ mà cô chun lục dây ba tục khoản đã đọc slide này chi và phim lục dây nhé hay khi nó có trái thật chụp nái thạo vị ca oh mà pay bay mơn pram pon ba chẳng thạo vị ca này nơi sai sót cứ pì ca tinh tây và thô này cứ nơi sót đọc và mùi mơn bà đọc vào mùi mớn mà bọn pram rồi bà chẳng khi nhóm bà đã nộm dọc thạp cá đi đàm bây mà bà cô chung lục dây và bằng cục mùi rồi đó la lục dây nế bà chẳng thạp cá đi cứ miên dùm luôn đọc vào mùi mớn mà bọn pram rồi bà hay sở rộp tầng ớ cứ tầng tây và thụ tầng thạp cá cứ chấm nuôi tầng ớt này cứ miên chấm luôn mùi rồi đồ la lục dây nhé bà chắc là xôm lục dây từ tua dốc nơi thạp bị ca đọt thay thla đọt bọt sọp đọt chôn dương bà hay khi nông nụ cứ ông ri đại con chìa mà chàng lại thạp bị ca hay cho cơ đi lục dây ta miên bệnh bệnh dây đầm bây chun po từ bà chun po từ ông ri chương phùa ở rồi xin miền bàn cát cài về cùng thì chị thì chung đi được ăn phong chay ông bạch na bạch bàn đô thì cái đấy bạch na là ông na ông bàn sọc mà tiếc cứ nhom miền support pi đồng bay chun lộ dây cứ support lộ phụ mẹ nhom nhà mà thôi tiền nát lộ dây và các nhóm hai cục nhóm thêm thải ca hoặc một quân nhóm pram ơn hay là lộ ông hòn lưu pram ơn thêm tiết mùi vì bầy buồn pram mùi pram phi pram bầy pram buồn đọc bạt ở quân nhóm pram ơn hay ông hòn lưu sẽ đáp ơn nhóm thôi đồng nào ta mà បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទក៏សូមបាទខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទដែលតែងតែទីយំគ្រប់ត្រួតនិងទេសនានៅ channel របស់ខ្ញុំទាំង3បាទទាំង3ទាំង4ទាំងបងម៉ៃកូបាទ UKK Share បាទ UKK Share បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពថ្លែងអំណរគុណពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទហើយជាពិសេសនោះម្ចាស់នៃថាវិការផ្ទាល់បាទ
đại quạt miền là chất sạt thia chia đẹp la khăn ông ca bấm pin nơi ẩm nao xem xem đại chun từ đó nẹt sọt nẹt sau di chuyển xe cha chủ ri bà đại quạt miền tì păng bà khăn ông ban cửa sôm thay ẩm nao côn cửa rụp thay ẩm nao côn đường sôm chun po từng bậc cha thay bị ca cả đôi chỉ phục mai bằng ôn tiệc o bà sôm chụp tại sọc sập hẹ bằng côn nó không còn cua xa ba nâng miền ở dụ dân dữ nâng sọc ở phía là o hai chiếc bật xe nước chuông là put the po tàng pram bạc ca cứ ở dụ và nạ sọc hạ bật lẽ nâng bật đệ thế này còn bay khliên khliên lao bạn bạn nhóm ba của tôi có xôm thay em nọ côn và xôm thay em nọ côn tại đó là ông hòn lưu đại quạt rồi nơi rất kỳ phó nha và đại quạt bàn chúng nuôi thả cá tầm bây giờ nhóm thơ đồng nào bị trông đặc máu là hôn mặt tôi là thay bố sắt đó là bọn bóng tiết và cứ nhóm ở nhóm mà chân nuôi ở nhóm tôi luôn bắt nhóm đi tại nhóm đó chun lộ dây trăm mơn nó là giấy hai nhóm đang đọa thải ca của con nhóm trăm mơn nó thêm chun lộ dây vì lơ tiết hai đang dập quân ở phụ mẹ nhóm pi và thêm tiết đồng bay ở lộ dây xe xác nó là giấy và là ngày hai cái chun tôi lộ dây đứng sọc hiệp o dục quê nó lộ giấy và hai nhóm của chun tôi đó phụ mẹ bóng ôn nè mình ban chui chùm nuôi cái đây nè chui chùm nuôi cái đây chia sẻ lộ ông hòn lưu ai quạt chụp tầng put tập po tầng trầm bạc ca cởi dụng quạt nạ sọc hạ bờ lẹ cùng bay kliêng kliêng lai nhóm ba của tôi miền tập năng tê bằng tạ và nhóm ba đã phụ tạ có xôm chun po tại đó là phục mai bằng ôn phục ta của dây ôm phu mình bà chia sẻ cứ chia mà chặt chùm nuôi ôm ri và đại quạt ban nhà thợ bạc ca một tam một quất đây ai phụ nhóm trên tên chia trường bỏ phố này làm bây chun lục dây bà hay chúng ba tụt tạc có xôm chun po đòi phụ quát hay tiền khăn ông tiền cao của tế phong đai bà hồi rộp xí tụ tiên huyện ban thì chuyện tụi chung đôi tập phong chay bà tàu nà mong nái cư sử vật tập hiệp bà chúng ba tụt tạc có xôm o côn xôm chung điệp liệt phong đai bà bà chỉ trong cõi ní bà miền cầm học khó chôn nực hông biệt bệnh nà đai mần xóm rung có xôm khăn tay phây tô vì xin nạc phụ mai bóng ôn tên tên yếu tạm đàn channel YouTube tặng bấy nè bà miền bà ca na bịa bệnh mần xóm rung miền ca lên sạch trơn bà chân nhóm bà của tôi có xóm ọc côn xóm chỉ riêng lia phụ mai bóng phô nực nông bà đàn chung YouTube chăm chúc nên là vô vẹn mặt to thiết bà ọc côn chả ràng bà nhóm bà phụ bút có xóm khăn tây nâng là phây tô pi xóm nạc phục mai bóng phô tặng ọc bà đây là bà sân bà phụ khá nhóm miền bịa bệnh chung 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 đòi bà ca na mối xóm phục mai bóng phô ta khăn tây nâng là phây tô chun chấm phụ khi nhóm phong bà hay trong cái đó nick ba được số mò côn đường sông của đục lia bà lia sơn đây lục dây dây bà và ở côn đây là bà mà sọc sợi bài và dụng ve lục dây bà mà sợi côn trà ngay mà côn này côn bon này hay có ở côn lục ông đa bà ở côn lục ông đường pi bà channel របស់ខ្ញុំបន្តទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទ